tí gcuib agus fáilte rómh isteach chun Paddy McFadden's a ólam lom. Seo frás a hain. Hain do. Nis, cén chuí dhéanamid lína hain de Paddy McFadden's? Well, an chéad frása ná A, E. Thorlín sé sin minic in san pí a ceolalas mar sin tá sé tábhachtach é bheith gart. Tína muid a ríiste, ein dó, A, E. Inis, tá an chéad chuid eile costa le U. Ceartlóir, dén sé D, B, A, B, D. So tosnaín sé ord, chéin sé síos agus chéin sé sús rís. Ceartlóir, baníir das sin. D, an sin léim síos go B, sé síos céimán go A, arás go B, agus sús go D rís. D, nis ban maidíir das an gáróid sin le chéile. An chéad céim agus an U. Hain dó. A, E, an U. D, B, A, B, D. Íntach. Anis seo frása dó. Another Hordian seo ná go mín A, E, an ach go gcuireann mid tús leis le B beag, ceartlóir. So B, A, E. Chéin sé lom, ein dó. B, A, E. Inis, an chéad chuid eile ná go muid chun dul síos agus tá muid chun sprí thar timpeall ar an G, ceartlóir. So chéin muid D, B, agus an sin tá muid ag dul go G, agus tá muid chun dul G, F, G, ceartlóir. So Jane an D, B, an sin Jane an G, F, G, agus an sprí go léir Horlíonn tar timpeall ar an nóta sin. An man maidireacht as an trí cheata sin go léir le chéile? Ein dó. B, A, E, chéisios. D, B, spríor G, F, G, maithú. Nis déanamid frása hain agus frása dó. Hain dó. A, E, D, B, A, B, D. Lína dó. B, A, E, D, B, G, F, G, maithú. Tá frása trí tír chus le frása hain. Hain dó. Woo! Mar sin inis ban maidíreacht as lína hain dó trí. Ein dó. A, E, D, B, A, B, D. Lína dó. B, A, E, D, B, G, F, G. Lína trí. A, E, D, B, A, B, D. Maithú. Seo lína cethir. Ein dó. Inis tá muid gan písí beaga a chuid ón na codanna eile dóla méamar agus an sin tá muid gníad a chur le chéile ar bhealach nu. Ceartlóir? An chéad a dhéanaan tú ná B, A, B, D. Tá sé sin arolalas an ón chuid dearnach de lína hain agus lína trí. Ceartlóir? So déana sé lomnis. Ein dó. B, A, B, D. Maithú. Anis tá muid chun bugará go G. E ord, B, A. Baníir das sin nó. Ein dó. E ord, B, A. Maithú. Anis gurmid an gáróid sin le chéile. So tá muid ag tasnúir B. Ein dó.
B A B D ord. Eord B A mahu. Nis ban muid Eric das lína hín dó trí gar go leir le chéile. Ein dó. A E D B A B D. Lína dó B A E D B G G F G. Lína trí A E D B A B D. Lína cehar B A B D E B A. Woohoo! Ítach. Nis ban muidir tas cuid af we go. Hein dó. Ítach. Seo chuid bí lína hain. Agus cén chuí é dhéanamís lína hain. Well, tás níon muid le íord agus an sin dal susca éord fao go ceirlór E A. An sin támuid chun rud an nu dhéanamh támuid chun B A G E dhéanamh ceirlór. Támuid si dal suscatí hen na nótaí isáide agus ag dal sios cá céim agus an sin léimín beag go ddíní. So an dhéanamid sin le céilenis. Ein dó. E A B A G E. Cén chuí a mín lína a dó. Mar seo. Ein dó. Tá rud ag an anna himil faoi sin nach bhfuil tá sé annach hosa le lína hain. Tá lína dó go bunasach mar ggéine le lína hain seachas go dosníonn sé le D beag. D E A B A G E. Bhfuil é sin éanamh flumanis? Ein dó. D E A B A G E. Maithú. Inis déanamid lína hain agus lína dó. Sé sin lína hain, D beag agus lína hain a ríist. Ein dó. E A B A G E. Lína dó D E A B A G E. Ínta gur fad. Seo lína trí. Ein dó. Agus cén chuí dhéanamid frosty. Well, tá sé I trí chuit. Ever hain Jane F G. Ceirlór? An sin tá tú chun dul síos gá dréimar. An céad dréimar ná G F E D. Agus an sin an darna dréimar ná B A G. Mar sin tá sé nó scóil tú an acla bor chric. Chéint go dtíon bor, cricinn tú an bor an buchfuinte agus an sin tang síos agus a rís. Agus an éanaid sin le chéile inis. Tosí leis an F. Ein dó. F G. Nis síos an chéad dréimara. G F E D. Nis síos an dar dréimara. B A G. Maithú. Nis ban muidir das lína hain dó trí. Ein dó. E A B A G E. Lína dó D E A B A G E. Lína trí F G. Dreamer hain G F E D B A G. Maithú. Agus feicimiid céir de hálíonn I lína cethir. Ein dó. Céir atá an sin meas tú. Ónfuil sé cos le lína cethir I gcuid a hain. Tá
ionach ar fad. An tain difricht atá an ná ghfuil nóta beag ribhe agus sin é. Inis déanaid an lína cethir sin an lína cethir chuid a hain ach le é ribhe. 1, 2, A, B, D, E, B, A. Mau. Inis déanaid an rud ar fad chuid bí. 1, 2. E, A, B, G, D, E, A, B, G, lína trí F, G, síos tréime G, F, E, D, B, A, G, lína car A, B, D, E, B, A. Mahu. Agus seo chuid bí á haint faoi go. 1, 2. Mahu. Agus seo an pirt ar fad A, B. 1, 2.